Шымкент қаласы, қатпас көрмөлтек ауданы. Қорықпай митингке шығыңдар. Қазақстан алға, алға Қазақстан. Город Шымкент. Этпас один. Остановка. Народ, не боимся, выходим 20 ноября. Народ, выходим на пин, на митинг. Казахстанский народ, выходим на мирный митинг 20 ноября. Город Шымкент, Эйпас один. Город Шымкент. Народ, выходим на мирный митинг. Не боимся. Нас много. Город Шымкент.